Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, semua dimanapun Anda berada. Kembali berjumpa di channel kebanggaan kita bersama, Ramuan Sahabat Herbal, yang akan selalu memberikan tips kesehatan dan menarik dengan bahan alami setiap harinya. Saya selalu mendoakan Anda, bagi yang sudah berlangganan channel kami, agar diberikan panjang umur, sehat selalu, murah rezeki, dan dilancarkan segala urusannya. Amin amin ya rabbal alamin. Pada kesempatan kali ini, saya ingin memberikan salah satu tips untuk mengatasi batuk dan sesak nafas. Nah, batuk dan sesak nafas hampir bisa menjadi paket ya dalam sebuah penyakit, terutama untuk saat sekarang ini, musim wabah atau virus yang berbahaya. Nah, harusnya kita bisa menjaga kesehatan dengan mengikuti anjuran pemerintah untuk stay di rumah. Jika tidak perlu, jangan keluar rumah, dan harus menjaga pola makan, kesehatan, olahraga, serta sistem imun tubuh. Salah satunya untuk mengatasi atau mengobati salah satu penyebab dari batuk dan sesak nafas ya, kita berpikir positif saja, karena batuk dan sesak nafas merupakan penyakit yang lumrah, bukan hal aneh-aneh. Nah, mungkin karena adanya banyak info-info yang tidak benar sehingga kita mengaitkan dengan adanya wabah virus. Tapi cobalah pengobatan ini sebagai antisipasi pertama untuk menjaga daya tahan tubuh dan mengobati batuk dengan sesak nafas. Caranya bagaimana? Simak tonton video ini sampai habis. Sebelum itu, jangan lupa untuk tekan tombol subscribe di bagian bawah video dan tekan tombol lonceng sampai berdering sobat, agar Anda selalu mendapatkan info terbaru tentang menarik dan pastinya bermanfaat setiap harinya. Bahan yang kita gunakan cukuplah 2 bahan ini ya. Bisa menggunakan 2 siung bawang putih dan 3 siung bawang merah, atau tergantung selera Anda ya. Sangat mudah sekali untuk kita dapatkan karena merupakan bahan dapur yang sangat dibutuhkan sobat. Nah, cukup sediakan seperti ini, kemudian Anda bisa menghaluskannya ya teman. Haluskan sampai benar-benar halus dan berikan sedikit air. Kemudian Anda bisa meminum air dalam gelas tersebut atau wadah tersebut yang sudah diberikan penghalusan ini ya. Penghalusan 2 bahan ini, minumlah 1 sendok, jangan melebih 1 sendok dalam sekali minum. Bisa diminum 3 kali sehari, pada pagi, siang, dan malam, seperti meminum obat biasa ya. Nah, rasakan apa yang akan dirasakan, rasa hangat serta antibiotik yang ada pada 2 bahan ini akan mampu membunuh segala macam bakteri, virus, atau apapun yang menyebabkan batuk, serta akan mampu melonggarkan area pernafasan karena akan mampu merilekskan ya saluran pernafasan, terutama pada bronkitis kita, sehingga sesak nafas akan hilang, batuk pun akan hilang. Cara ini saya dapatkan dari nenek saya. Semoga yang saya sampaikan tadi memiliki manfaat ya sobat ya untuk Anda. Jadi apabila Anda mengalami batuk dan sesak nafas, jangan bingung-bingung lagi, langsung coba resep ini. Insya Allah sangat bermanfaat. Amalkan ya, atau bagikan video ini kepada orang lain. Apabila menjadi hal yang bermanfaat, maka akan menjadi amalan jariah untuk kita bersama. Jika ada kritik dan saran, silakan sampaikan di kolom komentar. Terima kasih sobatku semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.